Selama hari Minggu Madinah Amanginang, kita coba jo mangket dehon bukwende nomor 390. Hallelujah.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu reminiscere. Saya ingot ma akadenggan ni basam. Psalman 25 ayat 6. Doh topi paida ida ina dengan niroam. Mohon maaf mohon tangis aku. Ya, maren de mahita, sian muk ende nomor walu, sada sauritolu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tundi parbadia, na tumapa langit dot tanoon. Amen. Saya ingot ma ale Jehovah akadenggan ni basam dot asinoroham, ay siya narubi do akai. Asa unang marsura-sura akan musuku midaahu. Ale debataku marhaposan tuho doahu. Saya haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami para siroha na sumurung, debatani hatuan nami. Hingot hamido di aka arion panaunon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami, jala parbadiai. Amin. Amin.
apa serek marohata, laho manopoti dosata di adopan ni Tuhata. Para si roha, jala partaluk ni roha, jala na basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami. Di baheni, saya sama sudah dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami, dukon ni as. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Alani pangalosot tado umbahin na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pinsang-pinsang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Amen. Marende hita, sian buku ende nomor 435 ayat sada dohot tolu. Epistel di hari Mingguon di enet sian Filipi tolu ayat 10 pitu dohot bindu opat ayat sada tajahama masikat Rab sitiru ahu mahamu ale akadongan jala pamanat hamuma aka namar parange songon hami si turun muna. Hamagoando ujung nasida, butuhan nasida do di part debata. Si hailahononna di hasangapon akan ditanoon di parohaon.
paubana do dagingna na leon, gabe doson dagingna na sangapi. Hombar tu hagogoon na ay tarpatudoksa do saluhutna tu ibana. Imasahat na, martua doa kana tumangihon hatani debata, jala nompiopsa. Amin. Marindi hita, siyan buku enda nomor 232, ayat 2, dohot 4. Tidakon ma haporsyatay, songonahina tidakon nidongata sa haporsyaon, disandok portibion, rap mahitamandok. Au porsya, dibata jahuba, ido ama pargukuna suhatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsya di Yesus Kristus, anak dibata jahuba na sasadai, imana tubuhun ni si Maria, na gabi-gabian sentun di perbadia andorang suabuhan. Ido tuhata na tumalda bernit di panguhuman ni silatus na mata terpajal di bana di hau pinasilang na tua bono turung di ditanom na mulak mangul dari patuluhon na manai tu surgo la hunul siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai milak mulak sugut tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditondong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dia sesendosa, dohot dia tai na mandok, mulak mangulu sugut mate, dohot dia hanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema Kor sian ina maranata, dohot kor ama.
Salam. Horas Marita. Tikting namasa di Huriata di Mingguon, tanggal 10 Maret 2025. Naparjolo, ruas natamba. Tajalodo gabe ruas ni Huriata, ima keluarga Altrianus Sitorus, Panyes, Boru Sidarbutar. Nasida manjalo pasu-pasu pabagason di Huriata na di hari Sabtu, tanggal 20 Juni 2024. Ingana nasida di Kampung Pedurenan, RT 5, RW Walu nomor 56, Harjamukti Cimanggis, Manangwik 12. Paduaon, ruas napinda. Mulai sadarion, pindah Huriado, Firnanda Eka Putri Boru Dolok Saribu, Yanakoni, keluarga Dr. Andes T. Dolok Saribu, Boru Marbun. Pindah tu GPIB Agape Cibubur, Inganan Hian di Jalan Mabes TNI, RT Walu, RW Onom nomor 30 Walu, warga 2 Cilangkap, Manangwik 2. Patoluhon, Panitia Tahun Transformasi Manang Pesta Gotilon, Manang HUT HKBP Cibubur, 46 tahun. Sadarion di Parmingguan pukul pitu wib, Patupaun ni Huriado pelantikan panitia tahun transformasi HKBP Manang Pesta Gotilon Manang HUT HKBP Resort Cibubur 46 tahun. Do mutusi mandok hatado panitia di Tolu Hali Parmingguon. Guarni panitia terlampir. Paupaton pengurus WIK Sada Sahat WIK 12 periode tahun 2025 Sahatu 2027. Sadarion di Parmingguan pukul pitu wib, Patupaun ni Huriado pelantikan pengurus WIK Sada Sahatu WIK 12. Guarni pengurus terlampir. Palimahon, Pemensinan Sintua. Sadarion di Parmingguan pukul 10 wib, Patupaun ni Huriado Pabor Haton pensiun Inang Sintua Reni Risma Boru Pasaribu, Sianwik Walu. Mamasui pensiun ala naunggok umur nasida 65 tahun. Dung sidung Parmingguon di Patupa Huriado, acara Ramatama di GSM Gloria Lantai Sada. Nani dohoton ni utusan Sian Ganukwik dohot utusan kategorial. Pak Onomon, Parguru Malua dohot ibadah khusus. Sadarion domutu acara pemensiunan Sintua, Mansohot Majolo Parguru Malua dohot ibadah khusus. Masuk Songon Nasomal di hari Minggu tanggal 20 Maret 2025. Papituon Dewan Diakonia, Seksi Sosial. Tabuan ma di Tangyang ta akka ruasni Huria na di Bagasan Parsaiton, Songon naung tarsurat titik tingta. Komisi Kasih. Hari Rabu tanggal 10 Maret 2025, Patupaun ni Huriado, pelayanan Komisi Kasih di Ganup Bulan. Dimulai pukul 10 wib, maringanan di GSM Lantai Sada. Marulaun Nabadia. Nunga di Patupa Huria, Pakobasion, Ulaun Nabadia, Nadi hari Selasa, tanggal 10 Sada Maret 2025, tu sahalak ruas ni Huria ala di Bagasan Parsaiton. Ima Amang Antonius Sutagalung, Sianwik 2 di Rumah Sakit Fatmawati. Pawaluhon Buah-Buah. Hombar tu program kerja ni Huria tahun 2025, Marhite Tektikon, Penangido tu sude ruas ni Huria asatapa sahat B, pelian tahun tu Huria manang tu Sintua Wik Nabe. Pasiaun ruas namonding. Nunga marujungolu sahalak ama manang ruas Parguru. Ima sidang Marsedi Pardede manang amang Juan. Umur 30 tahun. Ingaran nasida di Jalan Sepakat Sada, RT Pitu, RW Sada, Kelurahan Cipakap, Manangwik 2, Monding na di hari Sabtu tanggal 15 Maret 2025.
Kemudian di hari Minggu tanggal 10 Maret 2025 di TPU Susukan Ciracas. Acara maringot ruas nihuria namonding. Jongjong mahita saluhutan. Ujung pardalanan ni ngolu di dongataon laos pangengoton toktong mahita parkirimon nama ngoluo saleleng di Portibion jala sai hobas manangsa di hari pe hita lau maradikon taingot mah hatan itu hata di pangukapon 10 ayat 10 tolube martua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nion tutu di dok tondii mansohot ma nasida sian parukilon nasida aina mangihut ma tu nasida ni tabuan ma sude keluarga nang sisolhot nati ninggal honi dongata nang jumolo mondingi asa anggiat ma tuhata nama ngapuli nasida alani martang yang mahita di bagasan rohata nabe. Songonima tikting di Biguta Sadarion, akad tikting namangihut, boima tajaha natar surat di warta gereja. Dot marite barcode na adong di bangku gereja. Oliat. Tabegema kurs yang week sia dohot dilanjutkan nanti week 10.
Hupasata mima waktu tu panitia lau mandok hata panitia gutilon do tahun transformasi. Mau lihat ya. Horas Madita. Songona mewakili sude panitia tahun transformasi Pesta Gutilon dohot hari ulang tahun ni huriatan apa pulonopon kami dison madok mauliate tu sude ruas ni huriata mulai sian naposo nama godang dot waka amanami nanami na tua-tua nami lansia ala dileho kamudo tuhami tanggung jawab dohot kepercayaan laho mangulahon ulaon namacai borati suang songonido hami mado maulate tu sude perhalado tan lumobi tu amang padita doho uluan na mangalian kepercaya tu hami lau mangulahon ulaon pesta na boluni songon na pajonokon 5 tahun na dicenangkan ni HKBP na boluni tahun transformasi dohot mabege akka usulan do pendapat salilingon sian sude manang piga-piga ruas ni huriata tong ma di pesta nanaing ulahono tahun pada mudongota tahun transformasi manang perubahani ima perubahan tu arah yang lebih baik adong konsep ni panitia na agak berbeda di tahun on na perjulu ima taringot tu pengumpulan dana benon ni panitia ma mulai hari Minggu tanggal 20 tolu songon pengumpulan dana ima berupa amplop na dibagi hot sude ruas di setiap parmingguan na tului jala tatupahima amanginang rencana ni dohot program ni panitiai anon adong ma panitia di pituni gerejaan laho papunguhon sudi akatupak na pinapunguni ruasta jala panitia berusaha doan non manitikon setiap hari Minggu sadia na dapat melalui amplop na dipapungu sian ruasta. Ima na perjulu konsep na paduahon ima berupa tanggung jawab per week. Jadi ditatapo panitia ma tanggung jawab per week secara proporsional manang sesuai dohot kemampuan dohot jumlah ni kakak nadong di wiki sianiman non pasahaton tanggung jawab tong tu koordinator wik laho papunguhon dana sia sudi ruas nadong di wiki jala napatuluhon bentuk pengumpulan dana pasma di pesta puncakian non adong mara mungkin tarsongon ulup-ulup dohot akalan nasing aka natong tarot jarohana nalau papunguhon. Jadi di tahun non dangadong be bentuk persembahan kasih na salilingon dangadong be bayanota bentuk berupa sati-sati dangadong be bentuk berupa penjualan kupon door prize. Kami berharap dengan perubahan ini bentuk pengumpulan dana on, mudah-mudahan panitia berhasil
sesuai dohot naung diberikan tanggung jawab oleh Huria, iko papungan nami ma kurang lebih sada miliar sa M. Alai pos doroham nami amanginang, pos rohamu dihami panitia, sian naung pinapungutayan non sebisa mungkin panitia akan berusaha lebih efisien. Molo bui diharapkan kami non biaya pelaksanaan sian awal satu pesta puncak, pesta Gotiloni kurang lebih non memakan biaya 25% sian total dana nata papungu. Jadi agak berkurang secara pembiayaan. Alanido amanginang mangido hami dihita sude ruas ni huriata asa tatupaki ma ulaon ni panitiaon laho gabe padi budibuton perdalanan ni huriata tujuluan ni harion. Pos rohanami di Tangiang, Gugu, dohot sumbangan na lao si bayanon ni sude hita ruas lau manupaki ke panitianon, bui mardala do sukses, jala bui dipertanggungjawab kami, jala sesuai dohot anggaran dohot rencana na di leho tuhami, ima menanggung jawabi pengumpulan danai. Salinai mangido kami amanginang asa ulu pihamu sudi ulaon anai sipatu pon nami. Songoni ma sausik buah-buah nabui pasaton nami. Mula adong penon bubuan lebih rinci bui man non di orang aka koordinator wik di ruas tabe di wik tabe marhite pertanyaan doh aka pungan nasing. Mau lihat di Tuhan horas madihita. Marende hita, sian buku India nomor 10 walu ayat sada sampai seterusnya. Seraya kita memberikan pilihan sada A, dohot sada B. Amen.
Dame ni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha perseaon. Hata ni Tuhata. Turpuk jamita. Sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion imana tersurat di buku Pesalmen bidu 27 mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom. Pesalmen 27 ayat sada sahatu onom. Tapai hutihu madi bagasar rohat tabi. Ede sia sidapit. Jahoba do panodangiku. Dohot hatuauku. Tungi semahadiaraku. Jahoba do partanobatoan ningoluku. Tung midai sema au biahaton. Molo tung roa kapar jahat. Mangarong-rongau. Naeng mangatto sibuku. Akka si sosak au. Dohot akka musuku. Gade martinggangat donasida. Jala marragean. Nakpe marhorokorong parangan akan namanukunau dang dihadiari rohaku. Nakpe hehe parmusuo do paau saipos do rohaku disi. Sada do nau kupangido siat Jahoba sai ido hulului naing mianau di bagasa joroni Jahoba saleleng mangoluau paidaida hinadenggan ni Jahoba doho mamikiri ganup sogok di bagasa joronai ai diodingi doau di bagasan udung-udunga diari hinamago ditabuniho doau di partabunian ni udung-udunga tudolok partano batoa doau di panakok asa madirgak uluku mida musuku akana humaliangau jadi pelehonokku madi bagasan udung-udungai akka pelean puji-pujian marede mau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahoba ido sahakna hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion turpuk jamitatta sadarion manaringoti taringot tutangiang elehele panidoan ni parpesalmen manang Raja Daud tuadopan di debata. Di turpu hom martangiak parpesalmen mangido siat Jahoba asa di palua ibana siat tangan niak kamusuna. Nagodangan musuh ni parpesalmen. Nagodangan masalah tantangan nanyadopan ni parpesalmen di ngoruna. Alani martangiang ibana tuadopan di debata. Asa di palua debata ibana sia sudia ka masalah tantangan doho musunai tutu tangiang ngaon di pasahati bana tuadopan ni debata marhite paredeon hamuna kadonga saha perseaon memangima ciri khas ni parpesalmen hira di sude bidang kehidupan do ibana sai marede do ibana tiki marsak marede do ibana tiki tangis. Marede do ibana tiki las rohana. Marede do ibana pasahato puji-pujian. Marede do ibana
pasahaton tangiang ele-hele ngatuadopan ni debata. Diturpuhon marede ibana pasahaton tangianga asa di palua debata ibana sia sudia ka masalah tantangan dohot akamu sunai. Hamuna kadonga saha perseaon molo tajaha akka turpuk na dijolo ni bidutaon. Idaut tamatakas goda kia masalah, goda kia musuh, goda kia nak katantangan. Na niadopan ni parpesalme di ngoluna. Baik sebelum manak sesudah raja iban. Tarlomima sia si Goliat, sia Raja Saul, sia anak ngasadiri si Absalom, sia nak kanamar sogo ni roha tu ibana, sia nak kamasa namak kasogo ibana. Hamuna kadongan sasitonga otigo sikak mabarbar awal muda ni sudia kamasalah tantangan musuh na niadopan di parpesalmen. Ima marmula siapa militon ni si Daud gabe raja. Songo dia huroa pamilito tu si Daudon. Nunga mardala sa periode harajaon ni si Saul. Nanang masuk tu periode kedua masih Saul. Sude masa, sude natorop, mado iko si Saul maraja masuk tu periode kedua. Ala itu hade bata mado dang iko si Daud. Ido mulani sude aka masalah tantangan nan yadopan di parpesalmen manang Raja Daud. Ujung gabe sude akan amar holongi roha tu si Saul. Gabe mangalele marsogoni roha naeng mabunuh si Daud asau nang raja iban. Hamuna kadongan goda kia masalah, goda kia tantangan, goda kia musuh nan yadopan di parpesalmen dung baki gabe raja iban. Alai na naik siti ruota sia si Daudon. Nak pegodang masalah tantangan na niadopan nai. Dak kea tubuh roha pamalosod dibana. Dak kea dipikiri bana. Naing mamalos mangalo akka musunai. Hola ture batari pasahati bana sude. Akka masalah tantangan musuh na niadopan nai. Tuhan ido nagade pos ni rohana. Ido asalidok si Daud diturpuhod di ayat sada. Jehovah do panodangiku, Jehovah do partano bato aku, Jehovah do sentering ngoduku, Jehovah do siliat cahaya di ngoduku, Jehovah do paroding-oding aku, maroding-oding di balik ni Jehovah Daud. Ido nanaing dohonon ni parpesalmen manang Raja Daud. Allah holat Tuhani pos ni rohana, Allah dangarong dipikiri bana mamalos. Naboy hiat donya bunuon ni si Daud si Saul. Heatar podop si Saulon. Musuh utama ni si Daud to di sadaguan. Alay dangadong roha pamaloso di si Daud. Holar rabuni ulos na di gusting. Asadong bukti bahwasannya dok kesempatan di bana. Naing mamunu si Saul. Alay dang oleh bana mamunu. Hos na di gusting ibana. Patuduhon adok kesempatan. Adok tiki. Boy bana mabunuh, alai dangolo si Daud mamunu. Ture bataro di pasahati bana sude, aka masalah tantangan nai. De bataro pos di rohana, dangarong nasing. De batana pertama na utama di goluna, nagabe hasahatan nyaka dualuna. Allah hola de bata pos di rohana, malu ibana, sia sude aka masalah tantangan musuh na niadopan nai. Danggade so si Daud. Alai sauti bana gabe baki raja natar barita di tonga-tonga ni bangsa Israel. Odo na parjolo sahari na naik sidohono ni turpuhot tuhita. Tati rumah parpesal mer Raja Dauti. Songo parpesal menido ngoluta. Godang masalah tantangan natadopi di ngoluta di Portivion. Godang akamusuta. Godang namarsogo ni roha tuhita. Alai tati rumah parpesal menon. Debata mata bain nagabe pangalualuata. Debata mata bain nagabe pos ni rohata. Unang nasing. Dangarong dipikiri parpesal meneng mangalualu tunagogo ni Portivion. Dangarong dipikiri parpesal meneng jolo mangalualu tu gunung kibul dohot nasingi. Alai hola Jehovah do nagabe pos ni rohana pangalualuan na pertama jalan utama.
naik songoni manyak kita. Godang ka masalah tantangan na tadopi di ngoluta. Godang na marsogoni roha tu hita. Alai tapasaha masudi holat tu debata. Unang na jolo mutul hita siadatu asarotu tu hattai. Ai Tuhani pe bereng go olo bolo na ung jolo mutul loho sa silibat ido irokot tu hita tiap kamana. Alai tabai ma Tuhani na pertama na utama gabe posni rohata pangadua-duata. Ala holat debata posni rohani parpesalmen. Ala holat debata na gabe pangadua-duana. Malua ibana sia sudia ka masalah tantangan nai. Dan gabe mate parpesalmen ala ni ka masalah tantangani. Alai sau de ibana gabe raja na terbarita di bangsa Israel. Malua ibana sia sudia ka masalah tantangan na niya dopan nai. Di minggu tasadarion naik patu pauni huriata paborhaton inak situa boru pasaribu mamasuhi masa pensiun sian ulau kasitua di hakaribi. Nana yang dohono ni turpuhon Tuhani mapos ni rohata. Tuhani managabi pangadua-duata. Mana ngahape nama sa di nguluta. Molo pensiu pehita siya kasituaon dan olo pensiun pasu-pasu na naik pasahaton ni Tuhan. Terus doholong rohani debata tu parpesalmen nak tu hita nak tu inata na naik pansiu di bagasat tikion alani marpos ni roha holat tu debata mahita manang masalah manang dia na tadupi di ngoluta Tuhani matabain nagadi pangadua-duata molo holat Tuhani tabai pangadua-duata molo Tuhani tabai pos ni rohata manang dia pe masalah tantangan na tadupi paluau ni Tuhani do hita alania sadi padua Tuhani hita sia sudia ka masalah tantangan tai Tuhani matabain nagadi pos ni rohata amen martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang mauliate Tuhan nunga dipakulingi hohan marhite hatam na badiyay suatu mahatami itu bagasa roadot pikiran nami asa marurak marparbuye hatami asa hatami Tuhan nagade gogo tukot sulu-sulu di hami lao mangduti ngul-ngul nami tu akatikinan engro nak tu akatikinan engro pe Tuhan toktong ko pe sihol rohanani toktong matuhase pakulingi ngolunami asa hatami Tuhan nagabihad nga batabat di ngolunami asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadario Tuhan kuwa kami tu adopamu akka pardalanan ni ngolunami dohok keluarga nami asiro hat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabatabak pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhana kapasu-pasu akasilas ni roha di hami asa toktong las roha nami mamujiho nang akayanako nakapahopu pe Tuhan na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami manang di diebe na sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti na sida saluhukna huingot kami Tuhan di bagasat tikion tongom mangadopia kaujian akayanakon nami nuaeng hodo Tuhan pos ni roha nami hodo pangalualuan nami asirohap Tuhan palas rohani akayanakon nami mangadopia kaujian na palas nang rohana sida mabege akahasil la tu akatikinan engro alani Tuhan buka maroha doho pikiran nasida asa takas lingot nasida akka parsejarah na pinasahat ni guruna asa ngiak mahite siani Tuhan boy dia lusinasida akka soal pertanyaan na pinasahat ni guru nasida molo na mga luli karejo akayanakon nami Tuhan asiroham di tahun 2025 on say patong matuhana kapar karejoan na ho partu nasida be asanggia doho marolopolo marlas ni rohan ang nasida mamujiho molo naung dapok karejo petu hatta bay silas ni rohay asanggia marhite siani lam ni tadana sida sido tolong atau ko matuhadongan nami mia maringana di tonga-tonganya kabagas nami bae na kabagas nami tuha bagas silas ni roha dihani lungobi mamujiho pasu-pasu akana hulahani asanggia marhite kaulaun nami Tuhan saha pasu-pasu minak tu tonga-tonga ni keluarga nami suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion marolopolop rohanami Tuhan di namartaba ruas ni huriam ima keluarga Altrianus Sitorus doho inanami Epipania boru sidabutar las rohanami Tuhan majak penasida gabe dongan nami sahuria di hurion alani toktonggo huwa kami nasida tu adopamu
tabaya kapasu-pasu silas ni roha di nasida dongani nasida Tuhan haria dohok borngin asanggia merhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni Tuhan pelantikan panitia ulang tahun pesta gotilo dohok transformasi HKBP nang pelantikan pengurus wik naung dipatu padi minggu manogo nakin tok tonggo buanu nami tu adopa muasi rohat Tuhan pargogoi nasida saluhukna lean gogo nasako itu nasida asamar gogo nasida mangdaulan nasida hobar tulomone roham suak songoni ma Tuhan dina naik patu pau ni huriam di bagasat tikion pabor haton inanami na posom inak situa boru pasaribu mamasuhi masa pensiun sianulau kasituaon na pos dorohanami Tuhan nak pe pensiun inanamion alai martabata batok tok pasu pasomu akapasu-pasum leanomu di nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang ragam yaka pelayanan ragam yaka pakobasion na naik patu pau ni huriam terlebih di bagasan nasa mingguon ima sermon lansia partanyangan remaja na poso komisi kasih doh diakoni sosial na naik patu pau ni huriam tu hari Rabu nak pertanyaan wek petuhan naik patu pau ni huriam hari Selasa dohot hari Rabu nang aka pungua nanaing latihan kor asiro hat Tuhan sai patulus saluhu na imardala ko Bartolomone roham pada wakaulau ni sibolis molo tungadong nanaing manggugay ulaw nami asanggia sonak so haribo-ribo kami Tuhan marolopolop to dinami mamuji pasangapoko suak songoni ma Tuhan nang ruas ni huriam namar ningok di ulang tahun nasida pala di bagasat tikion ulang tahun hatutubu ulang tahun pardong asari peon takasu boto kami Tuhan tuk pasu-pasu bo umur nagajangi alani mangalo petanga kami makamuliate ho nakapasu-pasu mi jala magilo tu akatik kinanengro lam tabai gajangi umur di hami saluna tabaya kapasu-pasu silas ni roha di hami saluna asanggia marhitesian itu halam hutadahami asido tolongmi suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadario kubuat kami macai toro pakaruas ni huriam na di bagasa parsahiton terlebih ma Tuhan diamanami amang Antonius Sutagalung sian wek dua na tongon waeng ok name di rumah sakit Fatmawati nang diamanami situa MR Silalahi wek sada na tongon waek pemuliha di tonga-tonga di bagasna nang di si Manuela boru situmeang wek dua na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang dinanami nak silitonga boru purba wek tolu na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang di si di Ramoti boru padiangan wek opat na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna nang dinanami inang manurung boru syahan wek 10 na tongon wek name di rumah sakit daerah Ciracas nang diamanami aman hutagaol wek 10 na tongon wengok name di rumah sakit Tarapan Bunda asiro hatu hadis surya kadongan nami namar sahiti nungatu kacita naka dongan nami Tuhan alan yaka parsahiton nasida nungaloja nasida na mga lului hamalumoni alani mangelik mangido hami Tuhan asiro ham surduk ko tangamu na badiyan agok pasu-pasui majama pamatang yaka dongan nami namar sahiti asanggia marhite tangami tu hasahat jalatari parhamalumon nasako itu nasida masih holope hami lianom wakagajang umur lianom hamalumon asanggia takatikin anengro boy hami tok rap marlas ni roha mamuji pasanga guarunda badiyai alani tu hapasu-pasu mananga kaubat nanga katangan ni pangubat na mangubati nasida asanggia marhiti akai Tuhan boy tumibu bolok tanggal parsahito ni sapa matang nasida boy tumibu hami marolopolo mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion huwa kami tu adopamu dongan nami ruas ni huriam na di bagasan arsak paru kilon di siala naung jumolo ni alakmu amanahina holongan nasida sia tonga-tonga ni keluarga nasida asiro hatu hadis sudah keluarga sesolho nati nadikon ni dongan nami suruh todim nabadi iman orang rohado pikiran nasida asaunak saya tu matangi sunang mangadungi nang madeli nasida ala enggak makirim nasida Tuhan dia kapasu-pasu dia kasilas ni roha nanaik patongono mutu nasida tu akatikin anengro pos rohanami Tuhan
ramotamu hami saluhukna tabamu akasilas ni rohai di hani asanggia toktong las rohanani mamujiho jalo matuhani lehelek pangiduan namion marhite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di nama rede hita laos tapapungu mapelian na padua.
hamua manami nanami nuaik saha mahita tu acara paborhaton inata situareni Risma Boru Pasaribu mamasuhi masa pensiun sian ulau kasituau di HKBP dina marede hita 120 sada ayat sada Laos Roma inak situareni rap doho amak tujulu marede mahita. Hamua kadongan taida donuang di tonga-tongata na jongjong di jolon ima inata situareni Risma Boru Pasaribu topet hari Rabu 12 Maret 2025 gokma umur rasida ono 15 tahun domutusi mangihuton aturan di huriata HKBP Jupang mapartikian pensiun manang macohok mainang situareni Risma Boru Pasaribu sian hapar haladon tamado huriau madok mauliake tudebata napa tauhok kamu jala tamado huriata pasahato mauliake di pangulau muna nasalilingon anggia ma parbue ni nahinau basamuna gabe pelian na khusus jala mabuah pasu-pasu alani jongjong mahita sahuriau martangiak tutuhata rim mahita jongjong ale debata nami nagok asi doho tolongi roha naso tardodo doho mangasaho kolongi roham hami rotu adopamu lau pasahato kamu liateo ni rohanami siala pangurupiomu di naposomon saleleng di pararho makobasi di huriam nang naposomope naung marhobas na salilingon jala mamuka sadarion pensiuma sianulaoni sai ramotima tukpe marujuk pangulaw nasida di tikyon sai ramotima jala patoguma pos rohanasida tuho tangamu nagok pasu-pasu ima manogunogu nasida diaka ari-ari ni hatuauna asa toktong manaili tuho ai siakodo haroroan ni sonang niroha dame dohot las niroha napolin aku mi dang lupa hani mangidohot tuho Tuhan ia tungadok kagaleon dohot hahurangan ni dongan namion di pangulaon na nasalilingon holong mima makukupi saluhuna
Hudul Marwas Roma 7 donga perhaladu. Nuaik tabegema SK pensiun. Usaha kami majo SK pensiun inang situa Reni Boru Pasaribu. Surat keputusan pensiun situa Manang Penatua nomor 039-02.1-3 Romawi 2025. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cibubur yang berkedudukan di Cibubur menimbang perlunya melaksanakan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun situa atau penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun situa atau penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Reni Risma Boru Pasaribu, tanggal lahir 12 Maret 1960, ditahbiskan atau majalo tohonan tanggal 13 Desember tahun 2009, pensiun hari Rabu 12 Maret 2025. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua atau haparhadoon di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Cibubur pada tanggal 16 Maret 2025, Pendeta HKBP Resort Cibubur, Pendeta Rohden Pabri Sitorus MTH ditandatangani dan distempel. Riwayat pangulaon ni inang situa Reni Risma Boru Pasaribu di HKBP Resort Cibubur. Naparjolo tahun 2006 terpilit manasida gabe calo situa di HKBP Resort Cibubur. Napaduahon tahun 2000 sia ditabalhon manang ditabiskan gabe situa ima tanggal 10 Desember tahun 2000 sia. Napatuluhon tahun 2010 naparjolo terpilit gabe sekretaris remaja Naposo Bulung. Napaduahon terpilit gabe kitua parheheon SPH rapdohot amang situa rumah horbo mabahen edde puji-pujian. Napatuluhon terpilit mewakili inah HKBP Cibubur madohoti perlombaan fashion marpahian merminggu ina jala dapot juara 2. Tahun 2015 saat 2010 sia terpilit gabe kitua Dewan Koinonia. Tahun 2020 saat Tusadarion aktif di Punguan Lansia. Tahun 2006 saat Tusadarion aktif di Punguan Kor Wik Walu. Tahun 2024 terpilit gabe kitua Natal Parhalado dohot keluarga. Pensiun inang situon nuaing ala nonggok umur nasida 65 tahun. Leling na mangula di HKBP Cibubur lebih hurang 16 tahun. Songonima riwayat pangulaon ni inang situon na boy hupatu pahami Tuhan ma nama masu-masu. Ali na poso ni debata mardonga pos ni roha di debata ama dohot anak nga Yesus Kristus dohot to di parbadia hupa borhatani mahamu tu namar pensiun sai di parartu hatama pakko basyomuna na salilingon jala diramoti mahamu diaka ari-ari sidalana muna dope tutikki naron. Amen. Pinasama partikian pasahat Cendramata Sian Huria na pasahaton amang Pendeta Rohden Sitorus.
Tapujima Tuhatta alabuhi mardala do dengan perminggota di Arianon ima di acara pemensiunan ni inang situa RR Boru Pasaribu dihamu inanami inang situa RR Boru Pasaribu doh di amang siaturi dapat matututik kina masohok mahamu siap perhaladun ala aturan ni huriata nonggok umur muna 25 tahun alay anggo pelayanan dan masohot tamu inang di huriat tahun terlubima di wikwaluate do di lansia Arab situ turuhanami kotok tongdo inang melayani di tonga-tonga ni huriata. Jadi kami atas nama perhalado do truas nadong dison madok mau lihat itu hamu inang di pelayanan muna na salilingon. Nung ngasikop di ulah hamu tohon amulay. Margogo mahamu di julan ni Arion di pasu-pasu tuhak kamu. Di nopitsiuk kamu di liot tong hahipason. Dohok gajang ni umur. Arab rohanami udang akka masukan dobe siak kamu inangate songon na salilingon rap mamula hita songon na dokomu one team one prayer rohita dinangate happy ending go full always in na inang salilingon jadi kun happy ending go di perpisahan tahun nate tuhat tama namang aramuti hamuna jadi dilas ni rohani hurianta dot kami perhalado songon anggaran do program ni huriata di patupa huriata do centramata dohot si palas roha tu hamuna utik sosadia na pinatupan ni huriata las maro hamuna tu hatta di batama anggo namang gohi pasu-pasuna binasama tu amang uluan lau pasahat ton centramata asima rohani Tuhan akan aulina dengan na sinabur homuna di tonga-tonga ni huriaon sai marurak marparbui mai alani sialas ni rohani huriata naik pasahaton na centramata kenang-kenang at winang unang maberenginak siya narganan yan nargaro alay bere kamu mayas ni rohani huriata pasahaton tamu ditabay Tuhani makapaso-paso to akatikinan ng ro amang di sini. jadi songon ni menang silas ni roha adong kupetong di batu paruas dohot parkalado tuham las marohamu nate Oke. Kejo songon dia dong. Penghormatan tertinggi dia ada Batak ape hono nami di bagasat tikyo tuhamu songot tadalas ni rohani huliata hakabipi cibubur asima rohani Tuhan ditabai gajang umur akapasu-pasu silas ni roha di keluarga muna nang di tonga-tonga ni huliata tu akatikina nengro jadi hulia dau na mangape hono nago sa parmangregaon nyadang na buhian na walay hulia dau nuang na mangape ho di bagasat tikyo otik so sadia dia otik so sadia las marohamu nama jalo Diudu tima kur parhalado. dok paham mah hitamang dok paham hadap sana
Malate mata doa tu Tuhan. Berikan basah. Macam berjudul Tuhan. Songon na judul ni Mazmur Psalmen. Kasih setia Tuhan selalu baru setiap hari. Tidak berkesudahan kasih Tuhan dalam hidup kita. Dalam setiap event, namun lomohian rohaku mandokon, God is good all the time. Tuhan Yesus baik, sungguh teramah. Mula tema di amang pendeta, resort nami, lupi-lupiku. Di amang pendeta tarigan, lupi-lupiku juga. Pasahan anon salam lupi-lupiku tu amang pendeta Aritonang. Dohot dongaku parlado amanginang sintua 16 tahun 3 bulan 4 arima pakobasyokku pelayananku di HKBP Cibuburon. Macai godang sweet memory yang tidak bisa saya lupakan. Kalau di konsistori, adong sada grape anggur, olodo tapanggol-ponggolon, tak alang bersama. Waladong na ulang tahun, adong sialang-alang otak. Itu merupakan suatu gambaran kepada saya bahwa kita adalah satu kesatuan tubuh Kristus. Dan adong yang bisa memisahkan kita. Alani pada saat ini 16 Maret di mana tadi dikatakan oleh Amang Pendeta Resort 12 Maret 2025 genap usia saya 65 tahun. Pakobasion yang ada di HKBP Cibubur tidak bisa diganggu-gugat. Harus pensiun. Nampe masih margogoau, tidak ada alasan untuk memperpanjang peraturan yang telah ada. Alai, hari ini finish my serving lot at HKBP Cibubur. Alai anggoholokku tu HKBP Cibubur. Tu amang pendeta Nadua, amang pendeta Tulu, amang pendeta Storus, amang pendeta Yohanes, dok sudia amang inano aku pernah tidak akan pernah putus. At least pacupang kita di Tangyang. Molo pianon sali-salia uro tu gijang. Mekal mahamu amang inang. Ataridokon manginum maha inang. Songon na au moloro amang inang pensiun tu gijang husukun. Inang mau minum apa? Black, red, white. Artinya kopi, teh, atau air tiu-tiu. Jadi hirim rohaku molonai au tu gijangan non si konsistori masih rindu aku naik ke atas. Welcome ma amang inang. Ma say hello tuau. Asa unang sedihau. Tadi dari rumah sudah komit saya tidak akan mengeluarkan air mata. Tadi di ibadah jam 7 tegar banget saya. Tapi di situ saya lihat amang inang dong aku berbaju tohonan. I can sweep my tears. Tidak terbentung air mata saya. Apalagi tadi Inang Nis mengatakan, kau ubah karangkai air mataku jadi permata. This is my favorite sing. Ini adalah salah satu favorite lagu kami di keluarga dan di lansia. Jadi memang air mata yang ada pada saat ini adalah air mata terharu, air mata sukacita, happiness karena karena sungguh luar biasa Tuhan kita. It's amazing talking about Lord Jesus.
Sahat ula tohonanmi. Ununga hula menginang ama pendeta. 65 tahun now. Ada dua hal yang ingin saya sampaikan. Ketika Amang Tamba, mudah-mudahan Amang Tamba nanti bisa melihat, memilih saya untuk menjadi CST, saya tolak 3 kali. Alana Huboto, hahur ngaku. Buku ende cuma satu yang saya tahu, Saliring Yesus ki mandunganiau. Sampai saya bermimpi, Tuhan Yesus datang membawa saya ke satu gedung. Ada kursi di tengah-tengah, di pahundur laudisi. Sampai keempat kalinya, Amang Pendeta mengatakan sama ina Amang Pendeta, Amang Sintua, Opung Dina, sorry Inang. Opung Dina baru ada di sini, Opung Dina Doli sudah dipanggil Tuhan. Sintua Nenggolan, ya. Saya katakan, I'm ready. Saya siap dengan segala kekurangan dan keterbatasan saya. Sampai akhirnya diminta saya martangyang 2 syafaat karena tidak satu jalan ke Roma. Saya minta tolong kepada my beloved husband, Opung Nidaran. Ketiklah dulu asabui hujaha. Tuhan tidak melihat kekurangan kita, tapi Tuhan melihat hati kita bagaimana mau melayani. Hujahama tangyangon yang diketik oleh suamiku. Kodang jemaat mengatakan, jago deh nang merbasa bata. Jago niku, on ma contek aku. Niku. Kemudian saat maragenda, kutolak terus. Nangoloyo maragenda di bahasa Batak. Alana huboto capability diriku gitu. Sampai satu saat, Amang satu lifting kita, Amang Sintua Wilson Gultom, sudah almarhum juga. Didok matuau songonon inang Buru Pasaribu, jangan pernah lagi menolak maragenda bahasa Batak. Alana di BG jemati do apa yang inang mau ungkapkan, sehingga mereka nunu mendengarkan. Terimalah inang, molo inang ditugaskan maragenda bahasa Batak. Saat itu saya juga menerimanya. Kedua dari Amang Sintua Wilson Gultom, pernah suatu saat guru kur kami Wekwalu Marsahid itu telepon mau jam 4 pagi. Inang, dan boya memimpin kur. Inang mah memimpin kur. Saya kan nggak pernah belajar tentang dirjen, tapi kalau saya dikatakan pimpin lagu padamu negeri atau pimpin Indonesia Raya, I'm ready anytime. Sampai akhirnya jam 4 pagi saya minta kepada Amang Senturi, Pak, help me please. Tolong dulu putar lagu, dulu itu lagu Balga tutu pamani Tuhan. Nah, diputarlah itu sampai mulai jam 4 pagi sampai saya perjalanan ke gereja. Nah, tugas kami sini jam 7, saya katakan kepada Amang Wilson Gultom, Amang ajare juau dang huboto mambainon alai ikon markoro Wekwalu. Nah, do mi sol do sol mi do. Nah, begitulah. Akhirnya sekali lagi songon epistel tai dang dipailah kita. Tuhan tidak pernah mempermalukan kita kalau kita mau melayaninya dengan sepenuh hati, tapi tidak dengan memegahkan diri. Alani amanginang nungaman sohot au di hasitu aku saat ini. Tapi pelayananku akan tetap berkobar-kobar dimanapun aku nanti dipanggil Tuhan untuk melayani dengan segala apapun yang saya miliki. Mardongan tangiang Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Yohanes, dok sudah dong aku, Amang Inang, Sintua, tangnya kon mah, au, kalaupun ada pelayanan yang sudah menanti di luar HKBP Cibubur, kiranya aku bisa melayaninya, tapi aku bisa rindu lagi ke konsistori HKBP Cibubur untuk minum air si tiu-tiu. Amang Inang, ada contekan sedikit.
promotion saya ini memang luar biasa, Tuhan campur tangan. Dari mulai Holland buku ND 221 saliling Yesus ki madonganiau, sekarang sudah 99% boyau mangendehon buku ND kita itu. Jadi saat kita memang buka hati mau belajar, ada saja jalan Tuhan memperlengkapi setiap kekurangan dan kelebihan kita. Nah, holangi juga keluarga Sianturi, keluarga Siregar, Pasaribu Itoku, Amang Pendeta Haryanja, Amang Pendeta Sitompul yang terus menuntun saya selama saya Dewan Konyonya. Di boto Amang Nadua Dodot Inang bagaimana keterbatasan saya. Atar senyum-senyum do inang amang mamerengau molodang huboto rumah sabata. Alani molete untuk tetap mendukung saya Amang sampai dengan akhir ini rap hita pensiun, rap mahita bergabung di dalam wek walu kita yang kita kasihi. Juga untuk keluarga Siregar, keluarga Manulang, boru kami, hela kami, adik kami, Napitupulu, dan kakak kami Sibarani, khususnya untuk Edaku dan Amang Bao, Opung Daran, Eda Simatua Boruku dari Suprapto HKBP Cibubur. Eda ini memberikan waktu yang luar biasa untuk bisa di tengah-tengah kita. The last but not the ending. Salam holong mah hita sudena. Kiranya kebersamaan kita di HKBP Cibubur tetap bisa kita jalin, dan biarlah apapun yang kita lakukan hanya Tuhan yang bisa menilai. Tak ada gading yang tak retak nina. Buah mangga kuning warnanya, buah advokat hijau warnanya. Kurang kuat ya. Sekali lagi ya, buah mangga kuning warnanya, buah apokat hijau warnanya. Bila dimakan segar dan sehat. Mari bersama jemaat HKBP Cibubur kita bersyukur serta melayani dalam doa dan pengharapan. Songon ende parsidikalang, please release me, let me go. Lepaskan aku, dong aku Sintua Amang Inang, tapi aku tetap lope-lope kepada kita semuanya. Jemaat yang terkasih, salam lope-lope mas, yang hamisude, horas, horas, horas. Tuhan Yesus memberkati kita. Moleate. Sahat matu nama doa hata moliate tu situan pensiun perjolo pinasa ma partikian tu sahalak utusan sian ruas imasian wigwalu pinasa ma partikian tu amang doktor Andus we tabunan MSI tujolo mama. Nah, di persanggapan Amang Pandita RF Sitorus MTH, Amang Pandita Johannes Tarigan STH, Dot Sude Parharado Huriaon, Sude Jemaat Namar Minggu Sadarion, Salum Horas Madihita Sasudena, Parjolo Mahita Mandok Molete Godang Tutu Hatai, ala boido hita renta di acara pelepasan Inang Situa Reni Risma Pasaribu dalam rangka mengakhiri masa tugas sebagai Situa di Gereja HKBP ON. Pesan dan harapan. Judul sambutan ini saya beri nama Hidup Ini Adalah Kesempatan.
Jadi kalau berkenan nanti Inang akhir sambutan ini memimpin lagu itu. Kenapa saya beri judul ini? Karena sejak saya kenal Inang Situa Boru Pasaribu Nyonya Sianturi ini di week 8 banyak kesan-kesan yang tidak semua orang bisa lakukan, yakni dalam kehidupannya terjadwal rapi kegiatan sehariannya. Kesemuanya adalah untuk melayani Tuhan. Pertama, melayani. Sebelum Inang Situa Pasaribu ini melayani keluar rumah, terlebih dahulu Inang ini melayani di dalam rumah. Setiap pagi jam 4 WIB selalu diawali dengan saat teduh bersama keluarga. Dilanjutkan berolahraga, barulah mengirim firman yang jumlahnya kurang lebih 850 orang. Dan diakhiri barulah mengirim lope-lope kepada kita. Dari susunan acara tersebut, saya melihat Inang Situa Boru Pasaribu ini dengan Amang Sianturi ini seperti orang yang tidak pernah lelah dalam melayani Tuhan. Dalam melayani tidak terpengaruh oleh jarak jauh dekatnya serta waktu siang atau malam. Sebagai contoh, waktu Inang Soripada Nami mau menjalani operasi di Rumah Sakit Primaya Kerawang, saya terkejut mereka berdua pukul 9 WIB sudah tiba di ruangan dan mengajak kami berdoa untuk ketenangan dalam menjalani operasi malam hari. Lalu sore harinya sesudah di Jakarta, Inang ini melanjutkan doa melalui video call dengan bersama Ama Pendeta Johannes Tarigan dan Itoku Situa Linda Boru Tambunan. Sungguh luar biasa kesibukan dan perhatian Inang ini bagi keluarga kami khususnya dan bagi pelayanan gereja HKBP Cibubur. Kegiatan sebagai Situa tahun 2006 diusulkan oleh week 8 menjadi calon Situa yang diselesaikan hampir 3 tahun, yakni ditabiskan tanggal 13 Desember tahun 2009. Jadi Inang berbanggalah mendapat gelar ST dalam waktu tidak sampai 3 tahun. Kenapa ini saya singgung? Sebab gelar itu punya arti bagi kehidupan kita. Dan paling tidak di akhir hidup kita ini, di salib kita itu tertulis gelar ST Situa. Ketiga, pembinaan remaja. Tahun 2010, Inang ini dipilih menjadi sekretaris remaja Naposo. Itulah sebabnya Inang ini sangat dekat dan suka bergaul dengan Naposo Bulung, remaja di gereja ini. Yang membanggakan, tahun 2010 dipilih menjadi ketua Pareheon SPH, bekerja sama dengan Amang Rumah Horbo menciptakan atau mengarang lagu rohani yang di-arrange oleh Amang Situa Rumah Horbo yang diberi judul Parampuan Mi Huriami di HKBP Cibuburi. Membanggakan buat gereja kita sebab ada jemaat yang bisa dan mampu ciptakan lagu rohani. Yang keempat, kegiatan sosial. Inang ini dalam kegiatan perempuan rajin mengunjungi panti jompo, bakti sosial dengan panitia yang dibentuk oleh gereja ini. Dan bisa dibilang Inang ini selalu didampingi Amang Sianturi bila mengunjungi jemaat yang sudah tua, yang keluarganya tidak ada lagi di Jakarta untuk membawakan keperluan sembako dan lain-lain. Kelima, kegiatan Ina. Pada tahun 2010, Inang ini terpilih mewakili Ina HKBP Cibubur dalam perlombaan fashion show berpakaian resmi Marminggu sebagai seorang Ina. Puji Tuhan, terpilih menjadi juara kedua di distrik 8.
Saya sudah yakin Inang ini akan bisa lolos di tingkat distrik 8. Sebab Inang ini memiliki 3B. B yang pertama itu brain, yaitu pintar, malo. Kedua beautiful, uli, baga, inat tahun. Dan lalu lahirlah inner beauty, yaitu kecantikan lahiria yang semua orang tidak mempunyai itu. Jadi banggalah kita sebagai Jemaat AKBP Cibubur atas prestasi yang diraihnya itu. Keenam, Christian as Young Generation. Pengalaman sebagai juara tersebut tidak sia-sia untuk gereja ini. Karena tahun 2012 beliau menjadi narasumber atau pembicara dalam acara retreat Naposo Bulung tentang cara berpakaian yang baik sesuai dengan tata krama seorang Kristen as Young Generation di Puncak Bogor, Jawa Barat. Ketujuh, panitia pembangunan gereja. Ini hebat ini. Tahun 2013 sampai 17 terus menerus terpilih menjadi panitia pembangunan gereja HKBP Cibubur. Kedelapan, Dewan Koinonia. Tahun 2015 sampai 2019 terus menerus terpilih menjadi Dewan Koinonia. Jadi Inang ini luar biasa kesibukannya melayani Tuhan di gereja kita ini. Kesembilan, kegiatan lansia. Hebat nih Inang On, umur 60 tahun sampai saat ini aktif di punguan lansia. HP ibu sendiri masuk lansia baru berumur 70 tahun. Dalam kegiatan lansia di gereja ini ada hal yang terkesan dengan keluarga Inang Situa Pasaribu dan Amang Sianturi. Kalau keluarga ini tidak hadir di sermon lansia, suasana gedung sekolah minggu tidak seperti biasanya. Sebab setiap kami sermon lansia, Inang ini sangat aktif untuk Inang kata-kata yang tersurat pada Kolose 3 ayat 23. Apapun yang kita lakukan, lakukanlah dengan sepenuh hati, seperti Situa Pasaribu, Bor Pasaribu. Ya, mohon maaf, ada permintaan dari Amang Witarsa. Kita sama-sama menyanyikan Hidup Ini Adalah Kesempatan. Bisa pemusik? Kita sama-sama menyanyikannya ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini sementara, oh Tuhan pakailah hidupku. Oh Tuhan pakailah hidupku selagi aku masih kuat, selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat, sudah jadi berkat. Oh Tuhan pakailah hidupku. Oh Tuhan pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti,
Kita resort amang pandita sitorus. Do HKBP Cibubur nang songoni amang inang salukna BP Cibubur nang songoni amang inang salukna au jonjong dison dang alani parmargaon mamang hami 11-12 do bahasa Bataknya marpasir-pasir alai begitu baik Tuhan itu memberi kami semangat pelayanan sehingga di dalam pelayanan dapat kami lakukan dengan baik, itu karena kemurahan Tuhan. Jadi keberhasilan Inang Situaon tidak terlepas dari dukungan Amang Sianturi yang senantiasa mensupport Amang Inang Situa, diantar dari kota wisata jam 3 sore atau jam 4 diantar di Paima, satu sermon saya anonan jam 10. Jadi sungguh luar biasa. Jadi itu karena kita pelayanan, apalagi khususnya Situa perempuan, kalau tidak didukung oleh suami kita kayaknya kurang. Ini contoh yang sungguh luar biasa Amang Sianturi. Tidak banyak seperti Amang Sianturion. Termasuk kalau mulai saya au sadiri jonok do jabu boido mar motor mulai sian kota wisata ditaruhon do inangon di Paima satu borngin, sungguh luar biasa. Jadi Amang Sianturi lebih Sintua sebenarnya, sungguh mensupport Inang Situa Boru Pasaribu ini menjalankan tugas selama lebih kurang 16 tahun. Mulu au 2021 do pensiunan non sehat mau asa boy di itu nanti selesai tohonan. Jadi selamat menikmati purna bakti pensiun Inang Situa. Tuhan memberkati Inang Situa. Seperti dibilang kita Sintua tidak selesai tugas kita ya nang ya. Nang songoni tu ita saluna mungkin di dalam pelayanan kita ada yang kurang lebih, mohon dimaafkan Inang, tidak ada yang gading tak retak di dalam pelayanan kita. Jadi mari kita berlomba-lomba memberikan yang terbaik semua untuk pelayanan HKBP Cibubur khususnya. Imah atas yanau mau lihat. Las dora rohamuna molo jepek dokonata kamanginang. Mauliate madi tuhata, mauliate madi hita saluna, ditabai Tuhan mapasu-pasu, botima. Dinamarede hita bukwede 220 ayat 2, laos jongjong mahita saluna. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan saluhut silelena denga dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahata mi masyana nile homi tuhame pelean nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupara siya kami pelearon patibulhok karajawmu. Dito nga tonga ni huriam do di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam kadahami godang sileleo mitu hami. Asalam girgirhan madok mauliake tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasala
Soria manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarm. Sai Roma harajaum. Sai sau malomoni roham di Banua Tongo songo na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kangolua siapari. Sesama dosa nami. Songo panyasa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama buhina tuho. Jala di pasaor ho madame na tutod di munabi. Amin. Shalom. Tujolo mahita masih jalangan. Roma tujolo inak situa boru pasaribu doho tamang. Ijolo mahita masih jalangan.